kadokave media korte aphanta, lapen pini labangso media nangkelang an akorte, neli kethe keding aphanta aphrangsi neli ahin pen kardom pajirlo. To tangte, pini ilitum, nanglitum aphan chopha, nangte nangkehang nangkok alamthe, nangte rat aphan kepachini nangkok alamthe abangke lahenlo. Pini nelitum dak neli abangke penang ladak ingdeng throksi, dak Kamar Tisso Rong kepathu along klam along, labangso APHLC ingdeng throksi kepaman ponji amei, labangso reception committee neli president lo, lapu Rongpi Sangho ke general secretary lo, lapen lapu itum central committee spokesperson dolo, lapu Onghi Sangho dolo, lapen ke lapu central committee youth Bey Sangho, lapen kadokave kethe keding atum dolo. Lasi nelitum reception committee hoi pen kepachiniji abangke lahenlo. Pini ladak Kamar Tisso Rong pathu aklam along ingdeng throksi APHLC amahang kethek labangso ketalonji, matangte ameipi kepaman ponji abangke pini stage lapen kadokave donri, lapen ke kadokave la field along karkok karphek pusitame ketangtang ason alo. Lasi kadokave Karbi Anglong West, East lapen Dima Hasao arat aphanta choningri alamthe abangke lahenlo. La ingdeng throksi Arkoi achiklo tarik 21 labangso APHLC amahang kethek apharman ke nanglitum kadokave homosti lapen atok ano lapen havar kedo-an atum sitame labangso APHLC amahang kethek ketalon arni kevangpet pu pusi nelitum reception ahin pen choningri padikrimlo. Lapen ke pi pusi ilitum chetong nangkok ma pulo tangte, APHLC ke isi regional political party lapen itum tribal jitu labangso kemang, halabangso kemang alamthe endam pensi ilitum pini APHLC asong ke hemprek longvek nangji, lapen ke ilitum kedotang labangso Sixth Schedule a-constitution ingtangvek nangji, labangso kemang pensi kadokave inglong aso do-an, lapen ke ladak Okhomia, lapen ke Adivasi, indigenous tribe do-an, lapen indigenous akhei do-an sitame ilitum eklaivet nangji, lapen ke ning isi pensi chesongji pusi labangso amei abangke ilitum ingdeng throksi angdeng abangke paman ponlo. Lasi labangso amei along kadokave kethe keding, ilitum dhormo chipupepin pen, komane komane kebihek the-o pu chipupepin ra, ilitum labangso tarik 21 Arkoi achiklo kevangpetji aphansi neli ahin pen ke kadokave kethe keding riso ejang sarpi sarpo aphan choningri padikrim. Kardom. LC kesom arni mate Foundation Day katalonji aphan jasemet det reception committee atum patirpi pen dak kekim kerang pen anparta me dak karkok karphek kapangthir labangso asai pini rat asai klem nang pusi nangtum hang ponlo lapen ilitum tame chek kepum tame kepadun lok thekji aphansi pini ke dak nangchetongdunlo lapen klem cherap pen penang nangdeng ke ketang asonsi theklonglo. Si Central Committee ahin pen kipuji alamthe ke lahelo, dak Reception Committee aphan ta choro pajirlo lapen pini dak keklem kedam along kacherap cheto abangphu pen abangpi do-an aphan ta choro pajirlo. Lapen jasemet pet rat aphan kachiningriji lahelo. Ahok ahak ha aklong arat pensi kapangtang asong chadi apotsi mo Foundation Day arni sitame ilitum ahoklo lake methang methang chirung chirek pensi laso arni ta vangpo, lasi kadokave sitame nanglitum methang asonglo, methang akhei longri apharman kachesong asonglo pu matha pen kadokave ta chebot birepji aphansi chiningrilo, lapen armu ongdung pen la 21 arni nangchetongdunji aphansi nelitum Central Committee pen tame chiningri padikrimlo. Te aphan ko-anlo ketang ke? Kekim kerang abang? Kekim kerang aphan ko-anlo pu abang ke kaningje pu, ningje peklarverji pu an kesung krungji sitame non anujok kesom pu abang ketang thailo, non abang ke la thak kepamatdun pu laso angdeng an avelo apotsi phan 70 ketang atlo pu nelitum pu det ta choklo, athe non pini kesom nangji anujok kevan nanglang pu ason ke non ke avelo. La thak kapabon nangji, mate pamat nangji aphan an avelo. Lasi non amat abang ke ning kebiji athai ke thangta avelo pusi nelitum ahin pen kechecharlo pini ta ke abang pen. Te tangte sir, nolom lam kedo sai la Stephan la. Laso alam kedo sai kisi pi nang pen. to, chethan alam nangleroklo pusi chethan det nang. Hem isi along pine kasu harlung arki kedo lake lam kimi kali, lapen nahok ta do, nahok ta arjulo. Sitame halaso arki ko-an kethe ma, labang itum lang nangkokpo. Lasi netum ahin pen chiningriji lahelo, alangli Phangcho Sangpo sitame kasu harlung isi kachardeng pen abangke ning abangke khitpedet asonte. Athema lapu-an alak lak armu kacheto along abangke arki angden ave pinji pu abangke latum un-elo lake. Jok ta un-e lake, arnam atum ta un-e bon la-an abangke. Lasi ining chepaningding nangpo lapen ilitum ephrang keme ponji aphansi, laso arki kapave ponji aphansi matha ponbom nangpo. Lasi nelitum anta pusonlo, lasi non kevangjilang an arni an sitame lapuson ilitum asap asap alam pen abangke keji aphan chiningrilo. Athema lake political party pulo tangte hala kaprek kaprek asong pen anparta ladak abang armu kacheto dak nang-ong mui lang, alak alak si dak kachetoji pulo tangte lake asap asap lake dopo. Lasi anparta me la rat aphan chiningri abang lahelo, lahai hui arki angden pen abangke kaphere kathiri abang kavedaji aphansi chiningrilo. He, lahai hui abang netum ta var pheji var chori pu alam kali, netum ta matha ponbomji, ko-an ma kapekeng ponthuji aphan ke matha ponthupo lake. Lahelo ke mati atovar abangke. Kelele chot adim anta le pon nangpo, kengke chot adim anta pekeng pon nangpo, lahelo. Lasonsi netum athak ta bompo, lahelo atovar ke. Te kedamtang arni Dorsing Ronghang MLA kaningje pon APHLC. Okay, parlin komat ma labangke menmen ta thakphit un, athema APHLC asong ke dak Karbi Anglong chariri pinlang. Kedamtang malo chari ke Congress charilo, BJP charilo. Te BJP kachari ahut dak Karbi Anglong pu along ante Pawan Kumar pen Ajit Kumar Dey Bongali aphan ticket kipi chenglo pu Himanta Biswa Sarma ha Hamren along kehang artho pringet pringet dak Karbi Anglong aphurkimo along ke BJP atum helo Bongali aphan ticket kipi chenglo pu dak kehang asar lang tekang ke ante lake. Hala ka parlin kali mante. Pini APHLC atum parlin ma parlinle ma. Pini dak kipu abangke inglong arat atum ansi thurlong chonangji lapen joklong chonangji lapen beha bepar temlong chonangji, longle phelang long chonangji pu. Jongsi la parlin phak pu rat atum ningje non. Parlin phak pulo tangte pena pena dei pen keche aphan itum ticket pipo apar ke. Jongsi keche aphan pinangne pu jongsi ta kaparlin thulang pulo tangte. MLA Dorsing Ronghang ke hai rat athengno ningje tha. Keche aphan ticket pipe pu APHLC atum kaningje ke lake parlin pu ningje tha la. La ningjelo pulo tangte rat kopisi mathai ma la chichinipo. Lahelo la thihek pen thai ke lahelo. Lapen development asai klem long tame latum bang. Nanglitum kachingthur asai klemji pulo klem non. Sitame APHLC pen kipudun abangke ansose pangjang non. Alanglitum alam chak ateng pen klem non. Non longle patta ronji pulo ronvek nangpo lake. Ronvek nangpo. Sita laso keron ahut ta nangli duk thomkep sita nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte longle patta nangchek the. Lake kachingthur asai lo mante. Nangli keduk longle pharkre hini lutchok sita nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte Orunodoi nangchek the. La kachingthur asai lo ma. Lunsing Teron kehai ason son. BJP aparty kali pulo tangte netum ke boreng abasai sakori pik the pu. Lake ante development lo ma. Nelitum kipu abangke keduk thomkep amonit lo pulo tangte lake jok aparty, jok aphan le kroi sita laphan ke pinangpo. Hala keduk ke party pen kacharap avedet ke, ahem an cholongle pulo tangte laphan ke ration card pinangpo, pi pulo bipidet ke. Pini dak Guwahati diak tha, Diphu Medical College along si kechelang lang noi. Komatne komatne ke ahem jok ta boreng abasai ave sita laphan ration card pipe pipolo APHLC apot. Anke keso chelanglo pulo tangte Ayushman card avepo, latum keso abill chipiji aphan tangka chipi aphan pilo, ahem hidi longle lapen chelong chenong chejor si latum chipi nai. Lake chingthurlo ma. Nelitum longle patta ronri pu, itum ne pupe ke ante. Keduk aphan longle patta piri pu netum pupe pi pachetang non. Ta party pen phlakri. Lasi netum pudun. Lasi nelitum ke kachingthur aphan netum khangkhe. Lapen ha Biswanath Chariali along Karbi Student Hostel kekim. Lata nangkekoi abangke kachingthur amo keklem long asiksak pu mati di. Kim non. Ingdeng thom kali ingdeng pho kim non hadak. Ihum kali hum thom kim non hadak. Sita kuti isi ra lakh phokep adim along abangke la aban hem along ingdeng si pardon un lok ma jut kuti isi tangka jut-etlo pu ke lake. Kroikre dak pon nelitum ta. Ha ta ha aban ahem thulang. Ningkan kep aphrang kekimtang ahem alongsi badun lok ingdeng si lasi kachingthur asai pu. La nelitum kroikthe. Ko-an ma tangka panong la kim peme non. Hala helo nelitum ahin pen puji ke. Tangte kijutsi karjulo sir. Ante la nanglitum tame kachesongdun do la koila aphuthak. Koila aphuthak kopisi pon? Koila aphuthak abang ke nelitum ahin pen ipuji ke lahelo. Lake sorkar pen bang aron pinchongtang dolo. Aron ateng pensi phur nangpo. Lapen la koila ke lake chingjokjelo ke mati. Lasi itum aphan kenangsot angdeng ansi lake phur nangpo. Lason athaksi Arlong Sangti punon ilitum Sangti kiphur pu abang ta langroi langjeng nahok hechit. Arlong ta nangpo ke, akenangsot do ke ilitum hem kim kadokave ta akenangsot do. Lasi akenangsot an abang ilitum phur nangpo, lapen en nangpo. Sitame akele abang chokchelo. An kecho ason amamrang kelong abang lake siksak pu okpran heno pu lasi. Sangti Arlong koila sitame akenangsot an itum en nangpo lapen abat abang ke enedet nangpo. Lake dak kesong party dhorom alam ke lake vangvelo. Lasi nelitum ahin pen ta aron pinchong nangpo, akenangsot an itum phur nangpo, laso atengsi dam nangpo lapen abat an abang ke lake ilitum khang nangpo, kachari charon atum tame. Lasi itum ahin pen puji.